Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur setelah mengikuti kuliah subuh tentang nama Allah Al-Hakim. Sungguh banyak yang kita dapat ilmu dari nama Allah Al-Hakim yang maha bijaksana. Pada kuliah duha ini kita akan bahas satu topik dengan tajuk syarat syahadat risalah. Hadirin dan hadirat, sebelum kita bahas topik tersebut, kita baca dulu satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qalu ya Rasulullah wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Rawahul Bukhari. Hadis sahih dan tak perlu kita ragukan lagi. Artinya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kata beliau, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, semua umatku masuk syurga kecuali orang yang enggan. Lalu para sahabat bertanya, siapa yang enggan masuk syurga dari kalangan umatmu itu? Ya Rasulullah, siapa mereka? Lalu baginda menjawab, man ata'ani yadkhulul jannah. Siapa yang taat, patuh kepadaku, dia layak masuk syurga. Wa man asani. Siapa yang ingkar, dialah orang yang enggan masuk syurga. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dari Abu Hurairah. Abu Hurairah semua kita tahu sahabat Nabi yang paling banyak hafal hadis Nabi. Bukhari pula yang meriwayatkan adalah orang nomor 1 yang riwayatnya sahih. Sebelum kita masuk kepada topik, bagus juga Ustaz sebut sebagai mukaddimah. Setiap muslim muslimat wajib mengucap 2 kalimah syahadat.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan aku bersaksi sesungguhnya Muhammad itu adalah pesuruh atau Rasulullah. Kita telah jelaskan dalam kitab Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Apa yang Ustaz jelaskan? Dua kalimah syahadat, di dalamnya ada dua syahadat. Syahadat pertama namanya syahadat tauhid, yaitu asyhadu an la ilaha illallah. Dan syahadat kedua namanya syahadat risalah, yaitu syahadat kerasulan, yaitu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sesiapa yang hanya mengucap asyhadu an la ilaha illallah dan enggan mengucap syahadat yang kedua, dia belum lagi Muslim. Kalau hanya mengakui hanya Allah yang wajib disembah, tapi tidak mengakui Nabi Muhammad itu Rasulullah, dia pada hakikatnya belum Muslim. Sebab syarat pertama untuk jadi Muslim mesti mengucap dua kalimah syahadat. Syahadat pertama namanya syahadat tauhid atau syahadat akidah. Sedangkan syahadat yang kedua syahadat risalah, yaitu pengakuan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Nah, sebagaimana syahadat tauhid, syahadat akidah, asyhadu an la ilaha illallah ada rukun dan ada syarat-syaratnya, kita dah jelaskan. Rupanya syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah juga ada syarat-syaratnya, baru sempurna. Ustaz ulang sekali lagi, kalau ada di kalangan jamaah merasa agak asing, tidak biasa dengar tentang rukun syarat perkara yang boleh membatalkan dua kalimat syahadat. Bagi Ustaz, itu wajar-wajar saja. Sebab pembelajaran Islam di Nusantara bukan bermula dari dua kalimat syahadat, tapi lebih ditekankan kepada ibadat. Salat, puasa, zakat, haji diulas dan dibahas dengan panjang lebar. Apa rukun syarat dan perkara yang boleh membatalkannya. Tapi dua kalimat syahadat kurang disentuh oleh alim ulama, kecuali sangat sedikit. Coba lihat di toko-toko buku. Buku-buku mengarang tentang salat, puasa, zakat, haji, umrah sangat banyak. Tapi kitab-kitab tentang akidah, kitab-kitab tentang dua kalimah syahadat sangat kurang. Padahal dua kalimah syahadat rukun Islam yang pertama. Salat diwajibkan ke atas umat Nabi Muhammad sempena Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj berlaku setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul, yaitu setahun menjelang hijrah ke Madinah. Puasa, zakat, haji, semuanya diwajibkan di Madinah. Kalau salat belum ada kecuali setelah 12 tahun. Apa 12 tahun pertama yang Nabi lakukan? Tanamkan di dada para sahabat dua kalimah syahadat.
Maknanya Nabi awali dengan akidah, bukan dengan ibadat. Sembahlah Allah yang Maha Esa, itu tuntutan syahadat pertama. Bersaksilah Nabi Muhammad adalah utusan Allah, yang penjelasan-penjelasan baginda wajib dipatuhi dan ditaati. Okey. Mukadimah itu Ustaz selalu ulang-ulang, karena dia sangat mustahab. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Nah, sekarang kita ingin tahu apa dia syarat syahadat risalah. Penyaksian atau pengakuan seseorang bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Rasulullah atau pesuruh Allah tidak mencukupi. Walaupun dia percaya Nabi Muhammad itu rasulnya, walaupun dia percaya Nabi Muhammad itu rasul terakhir, tidak ada rasul lagi setelah Nabi Muhammad hingga hari kiamat. Walau tidak sempurna lagi syahadat risalah, kalau hanya sekedar pengakuan lisan. Tetapi mestilah dibuktikan dengan memenuhi syarat-syaratnya. Dia sama dengan seseorang yang mengakui kewajiban salat. Tapi ketika salat, dia lakukan salat asal-asalan. Salat sesuka hati. Tidak ikut syarat-syarat salat. Mesti menutup aurat, mesti menghadap kiblat, mesti bersih pakaian badan dan tempat, mesti masuk waktu. Itu syarat. Salat zuhur umpamanya jam 10.40. Mana boleh? Sebab belum masanya. Sebab syarat salat diterima mesti masuk waktu. Sekedar contoh. Begitulah kalau pengakuan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tidak dipenuhi syarat-syaratnya, belum cukup. Dengan kata lain, tidak sah syahadat risalah yang dia ucap kalau sekedar di lidah. Semua ini tidak ada buku lagi ya. Ustaz kirim sudah notanya. 4 muka surat. Ustaz buat dalam font atau tulisan besar. Supaya tidak ada alasan tidak boleh dibaca. Okey. Berikut ini akan dijelaskan secara ringkas 4 syarat utama yang mesti diyakini. 4 syarat utama yang mesti diyakini dan dilaksanakan oleh setiap muslim dan muslimat. Barulah dia layak digolongkan sebagai muslim muslimat yang sempurna syahadat risalahnya. Kalau tidak dipenuhi 4 syarat ini, tak sempurna. Muslim, muslimat memanglah muslim muslimat, tapi tidak sempurna keislamannya. Kita belajar ni, tujuannya adalah untuk supaya sempurna keislaman kita. Islam adalah agama ilmu. Ini andai kata bapa-bapa dan ibu-ibu tidak punya nota ini, tak mengapa. Sila lihat buku yang Ustaz tulis.
yaitu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jilid 1. Muka surat 63 hingga 70 yang Ustaz tulis. Boleh dilihat dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1. Sama, ini keringkasannya. Apa dia 4 syarat tadi, Pak Ustaz? Ustaz sebut dulu secara global, ijmali. Garis besarnya. Yang pertama, syaratnya tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Dia mesti membenarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi. Satu, semua perkhabaran dari Nabi mesti kita benarkan, yakini. Yang kedua, al-imtithalu atau ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Syarat yang kedua, kita kena mentaati Rasulullah. Kena taat segala apa yang baginda suruh. Yang ketiga, ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Syarat ketiga, kita mesti jauhi apa yang baginda larang dan tegah. Yang terakhir, yang keempat, alla na'budallaha illa bima syara'. Kita jangan beribadat kepada Allah kecuali mengikuti apa yang telah ditetapkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata ulama akidah, bila keempat-empat syarat ini ada pada anda muslim yang baik. Ana muslimat yang sempurna. Nah, sekarang kita coba urai, beri pencerahan bahagian demi bahagian, syarat demi syarat. Yang pertama, syarat barulah sempurna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Tasdiq maknanya kita mesti membenarkan apa saja perkhabaran atau berita yang datang dari Nabi. Walaupun berita itu tidak logik menurut akal. Tidak masuk akal. Seolah-olah tak masuk akal. Walau benarkan saja. Nah, dalam hal ini, insan yang paling baik untuk kita ikuti dalam hal membenarkan tasdiq adalah Abu Bakar As-Siddiq. Baginda balik daripada Isra dan Mi'raj. Perjalanan sejauh itu dari Mekah ke Palestin, Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa naik ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Dan naik lagi menemui Allah untuk menerima perintah salat. Pergi habis Isya. Balik sebelum subuh. Dah sampai lagi Nabi ke Mekah. Perjalanan sejauh itu dapat dilakukan hanya kurang setengah malam. Begitu baginda balik ke Mekah, beritahu kepada para sahabat, beritahu kepada penduduk Mekah, majoriti menolak. Majoriti tidak percaya
Tetapi berbeza dengan Abu Bakar. Beliau percaya atas sebab itu baginda Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq di belakang namanya. Walaupun peristiwa tersebut bila dilihat atau difikirkan secara akal, logika, macam tak masuk akal. Tapi Abu Bakar tidak. Ini dia contoh. Abu Bakar As-Siddiq. As-Siddiq karena membenarkan apa saja yang datang dari Rasul. Dan anaknya Aisyah binti Abu Bakar juga mendapat gelaran Aisyah As-Siddiqah, wanita yang membenarkan. Bapak-bapak, mudah-mudahan kita dapat mengikuti jejak langkah Abu Bakar As-Siddiq. Ibu-ibu, mudah-mudahan dapat mengikuti jejak langkah Aisyah As-Siddiqah. Kedudukan As-Siddiq bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kedudukan yang paling tinggi di bawah Nabi. Nabi memang paling tinggi lah. Kita memang tak mungkin jadi Nabi sebab Nabi Muhammad Nabi terakhir. Tapi kalau kita ingin menjadi orang yang paling tinggi dari segala-galanya, jadilah orang yang siddiq. Itu sebabnya, Ustaz ulang sekali lagi. Ketika Allah menjelaskan tentang golongan yang layak mendapat siratal mustaqim, tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Lalu Allah explain pada ayat berikut, siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang lurus itu adalah jalan yang ditempuh oleh orang-orang yang telah diberi oleh Allah mereka nikmat. Kita masih lagi kabur. Siapa orang-orang yang telah mendapat nikmat? Bahawa mereka lah di atas jalan yang lurus. Allah explain lagi pada ayat 69. Ayat 69. Ayat 69 dari surat An-Nisa. Wa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Mereka kelak akan bersama dengan orang-orang yang telah diberi oleh Allah nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang saleh. Betul tak urutannya siddiqin itu setelah nabiyin? Siddiqin disebut sebelum asyuhada. Maknanya siddiqin lagi tinggi, walaupun mereka di bawah nabi-nabi. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan siddiqin. Walaupun derajat siddiq yang kita miliki tak setaraf dengan Abu Bakar As-Siddiq. Karena siddiqnya itu, Nabi letakkan beliau nomor 1 dari 10 sahabat yang garanti masuk syurga. Abu Bakar dulu, baru Umar, Osman, Ali, baru yang lain-lain. Allahu Akbar. Benarkan saja. Cuma hendak membenarkan Nabi, apa yang Nabi kata, rasanya mustahil juga. Bila tak belajar Quran, tak belajar hadis, tak dengar, macam mana kita hendak benarkan?
Itu sebabnya ilmu ini, terutama ilmu tentang Quran dan sunnah Nabi, mesti diteruskan sampai akhir hayat. Yang kedua, okey. Sekarang kita berpindah kepada syarat yang kedua. Sebab kita ada sampai 7 pertanyaan yang mesti Ustaz jawab nanti. Jadi Ustaz tak boleh berpanjang-panjang dalam topik ini. Langsung kepada yang kedua. Ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Kita mesti mentaati Rasulullah terhadap apa yang baginda suruh. Buat suruhan-suruhan baginda. Bukan menolak. Laksanakan. Taat. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah sebut sebelum ini. Memang hak Allah tak sama dengan hak Nabi. Antara lain hak ibadat. Ibadat mesti kepada Nabi. Maaf. Ibadat mesti hanya untuk Allah. Tak boleh kepada selain Allah. Fa'budni, kata Allah, sembahlah aku saja. Tak boleh sembah malaikat, tak boleh sembah Rasul, tak boleh sembah Nabi, tak boleh sembah wali-wali, tak boleh. Tak boleh sembah manusia, tak boleh. Apalagi sembah berhala, sembah api, sembah bulan, sembah bintang. Sembah malaikat saja tak boleh, padahal malaikat tak pernah buat dosa. Apa sebab? Itu hak Allah. Tak boleh dibagi kepada Nabi. Itu sebabnya kita selalu ingatkan, jangan berdoa ditujukan kepada Nabi setelah baginda wafat. Minta doa Nabi ketika baginda masih hidup, no problem. Jangankan kepada Nabi, jamaah minta Ustaz doa agar selamat pergi dan balik mengerjakan umrah. Boleh. Itu nanti kita akan bahas pada hari Jumaat. Jenis-jenis tawassul yang dipanggil dengan tawassul masyru'. Alhamdulillah banyak komen positif dari para jemaah ketika Ustaz mengulas petang Jumaat yang lalu tentang tawassul. Baru ada keterbukaan, kepahaman. Oh, ketika berdoa menyebut-nyebut nama wali-wali Allah, padahal mereka semua telah meninggal dunia, rupanya tak boleh, Pak Ustaz. Yes. Itu namanya tawassul bid'ah. Tawassul ghairu masyru'. Atau nama lainnya tawassul mamnu'. Rupanya banyak yang kita perlu tahu lagi tentang Islam. Kalau ingin sempurna. Sebagaimana komen salah seorang jemaah pagi tadi. Antar Ustaz WhatsApp. Masya Allah, gembiranya terima pengajaran pagi tadi. Kuliah subuh tentang nama Allah Al-Hakim. Kata beliau, gembiranya. Lalu Ustaz jawab, betul, dokter. Beliau seorang dokter. Di antara ciri-ciri
manusia yang bertakwa. Di antara ciri-cirinya, insan yang bertakwa dan insan yang bijaksana, dia merasa happy sama ada menyebarkan atau menimba ilmu-ilmu yang boleh mendatangkan manfaat dan mengundang reda Allah. Sebab bila dah dapat reda Allah, tempatnya syurga. Macam mana tak happy? Itu jaminan Nabi. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Sekarang kita belajar Quran, belajar sunnah, belajar al-asma'ul husna. Kalau tak merasa happy, hadirin dan hadirat rahimakumullah, berbalik kepada syarat kedua. Barulah sempurna syahadat risalah. Kita mesti mentaati apa yang Allah, apa yang Rasul suruh. Tadi Ustaz sedang bahas tentang memang betul hak Allah dengan hak Rasul berbeza. Khasnya tentang ibadat. Ibadat tidak boleh ditujukan kepada Rasul. Sebab itu hak Allah. Tetapi, kata ulama akidah, ada satu hak antara hak Allah dengan hak Rasul. Sama betul. Exactly. Yaitu haqqut ta'ah. Hak ketaatan. Ini sebagaimana yang disebut oleh Nabi tadi. Dalam hadis yang kita bahas. Setelah baginda menyebut, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Semua umatku masuk syurga, kecuali mereka yang enggan. Enggan maknanya tak mau masuk syurga. Ketika sahabat bertanya, ya Rasulullah, man ya'ba? Wahai Rasul, siapa yang enggan dari kalangan umatmu untuk masuk syurga? Siapa mereka? Kami ingin tahu ya Rasulullah. Rasulullah jawab, man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba. Siapa yang taat kepadaku, dialah yang layak masuk syurga dari kalangan umatku. Siapa yang enggan mengikuti aku, dialah orang yang enggan masuk syurga. Make your choice. Mau masuk syurga ke atau tak mau? Itu dia. Itu sebabnya dalam surat An-Nisa ayat 59, kita dijelaskan 3-4 minggu yang lalu, yaitu nota ketaatan kepada ulil amri bersyarat. Lalu Ustaz bawa ayat 59 surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Orang-orang yang beriman, taatilah Allah, taatilah Rasul, dan pemimpin-pemimpin dari kalangan kamu. Kata ulama tafsir, setelah menyebut ati'u di depan Allah, ati'ullah, diulang sekali lagi, wa ati'ur rasul. Taatlah kepada Rasul. Ini memberi isyarat taat Allah, taat Rasul adalah sama. Nanti kita akan perkuatkan lagi dalil-dalilnya. Sebagaimana sabda Nabi, man ata'ani faqad ata Allah, wa man asani faqad asallah. Siapa taat padaku, itu bermakna dia taat pada Allah. Siapa yang ingkar kepadaku, itu bermakna dia ingkar kepada Allah. Itu sebabnya
baginda dipanggil Rasulullah, utusan Allah. Bila utusan Allah itu kita tolak, sama dengan kita menolak Allah. Bila utusan Allah itu kita terima dengan baik, bermakna kita menerima baik kehendak Allah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Hasyr ayat 7. "Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Apa saja yang Rasul minta, maknanya apa saja yang Rasul suruh, buat, ambillah. Dan apa saja yang Nabi larang, hendaklah kamu jauhi. Itu Allah yang sebut begitu. Ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama derajatnya dengan ketaatan kepada Allah. Hakikat ini disebut sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang Ustaz baru baca tadi. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Siapa taat kepadaku bermakna dia taat pada Allah. Siapa yang ingkar padaku, kata Nabi, itu bermakna dia ingkar kepada Allah. Kalau ditanya mengapa? Karena Nabi Muhammad Rasulullah. Nah, kita teruskan syarat yang ketiga. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Kita mesti jauhi apa yang dilarang oleh Nabi, apa yang ditegah oleh Nabi, kita kena jauhi. Hadirin dan hadirat, taat sudah jadi bahasa kita. Bahasa Indonesia, bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Taat itu bahasa Arab asalnya. At-ta'atu. Patuh. Tapi kita perlu tahu, dalam bahasa Arab, at-ta'atu naw'an. Taat itu ada dua jenis. Fi'lun wa tarkun. Sama ada buat atau tinggalkan. Bila kita dikatakan taat pada Allah, bila yang kita buat apa yang Allah suruh. Bila kita dikatakan taat pada Allah, bila kita tinggalkan, bila yang kita tinggalkan itu yang dilarang oleh Allah. Taat juga namanya. Dengan kata lain, contoh mudah, ibu bapa suruh salat nak, puasa nak, tutup aurat nak. Jangan isap dadah nak. Jangan minum arak nak. Jangan durhaka pada mak bapak. Okey, salat yang disuruh kita buat. Tutup aurat kita buat. Ihsan pada ibu bapa kita buat. Tapi pada masa yang sama, minum arak, berjudi, berzina, dedah aurat, kita langgar. Apakah sudah dikatakan sempurna ketaatan kita kepada ibu bapa? Suruhan-suruhannya kita buat, larangannya kita langgar. Dah. Kita tidak akan mendapat reda dari ibu bapa bila suruhannya dibuat,
salat rajin, tutup aurat, tapi suka meninggi suara, menyakiti hati mak bapak. Dan lain-lain. Barulah kita layak mendapat reda mak bapak bila suruhan mak bapak kita buat, larangan mak bapak kita jauhi. Begitulah lebih kurang prinsipnya. Ingin mendapat reda Allah, tidak cukup sekedar buat apa yang Allah suruh. Tapi pada masa yang sama, kita langgar larangan-larangan Allah. Berapa banyak dalam masyarakat, termasuk pemimpin, disuruh salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali malah. Zakat dikeluarkan. Tapi in the same time, rasuah buat juga. Punya wanita simpanan juga. Dan lain-lain. Orang tersebut tidak akan mendapat redha Allah. Sekedar tidak menjelaskan makna taat dalam Islam, bukan setakat buat suruhan Allah, tapi juga mesti pada masa yang sama jauhi larangan Allah. Nah, yang terakhir, yang keempat. Ini yang agak sensitif. Yang pertama tadi, benarkan apa saja perkhabaran yang datang dari Nabi. Alhamdulillah. Yang kedua, patuhi saja apa yang Nabi suruh. Buat, taati, laksanakan. Yang ketiga, jauhi apa yang Nabi larang. Alhamdulillah. Tapi sayangnya yang keempat ini tak ada padanya. Dia jangan beribadat pada Allah kecuali apa yang Nabi telah syariatkan. Tak sempurna imannya kepada Nabi Muhammad. Andai kata cara ibadatnya tidak ikut cara Nabi. Itu kesimpulannya. Kalau beribadat, tambah sana, tambah sini, yang tidak ada sumbernya dari Nabi. Itu maksudnya syarat keempat. Barulah sempurna syahadat risalahmu. Kamu jangan beribadat pada Allah kecuali ikut cara ibadat Nabi. Kalau ditanya, Pak Ustaz, Ustaz dah jawab pagi tadi sebenarnya. Matlamat kita dicipta oleh Allah agar beribadat kepada Allah. Ustaz tulis di sini, Az-Zariyat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka semua beribadat padaku. Okey. Kita tahu tujuan kita dicipta untuk beribadat pada Allah, untuk taat pada Allah, untuk patuh pada Allah. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Okey. Timbul pertanyaan. Tahukah kamu bagaimana cara beribadat kepada Allah? Jawab asalnya tak tahu. Tak tahu. Mengapa tak tahu? Karena Allah tak beritahu directly kepada setiap kita. Sebab kita tak terima wahyu. Tapi Pak Ustaz, takkanlah Allah tak beritahu? Allah kan Maha mengetahui. Allah Maha bijak. Jawabnya, ada. Cuma yang Allah beritahu itu orang pilihannya. Setiap generasi dia angkat sebagai wakilnya untuk membimbing umat manusia. Ada yang namanya Nuh, ada namanya Ibrahim, ada namanya Musa, ada namanya Isa, dan lain-lain Rasul. Dan terakhir bernama Muhammad.
Begitu Nabi Muhammad balik dari Isra dan Mi'raj, yang Allah wajibkan salat 5 kali sehari semalam. Nabi tak tahu cara salat, sehingga Allah utus malaikat untuk membimbing Nabi, untuk mengajar Nabi bagaimana bermula salat dari takbir hingga salam. Ada qiyam, ada ruku, ada i'tidal, ada sujud. Apa yang patut dibaca pada setiap rakaat? Apa yang patut dibaca ketika rukuk dan sujud? Malaikat demo di depan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah selesai, malaikat kembali ghaib. Giliran Nabi memanggil para sahabat. Sahabat-sahabatku sekalian, kita diwajibkan salat 5 kali sehari semalam. Caranya baru saja diberitahu oleh Allah melalui malaikat Jibril. Lalu Nabi pun memperagakan salat yang diajar oleh Jibril tadi di hadapan para sahabat. Lalu apa kata Nabi? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salat oleh kamu sebagaimana tadi kamu tengok cara aku salat. Memanglah hari ini kita tak tengok Nabi salat. Tapi hadis-hadisnya lengkap. Hadis yang sahih tentang angkat tangan. Apa yang patut dibaca? Allahu Akbar. Hadis sahih banyak menyebut tangan kanan diletakkan di atas tangan kiri. Rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, tahiyat akhir, salam. Semua telah disebut di dalam hadis-hadis yang sahih. Jadi walaupun kita tidak lihat Rasulullah, tapi hadisnya ada. Sahih belaka. Jadi walaupun kita asalnya tak tahu bagaimana cara beribadat pada Allah, tapi Allah beritahu kepada wakilnya, pesuruhnya yang bernama Muhammad. Nabi Muhammad memberitahu begini caranya. Itu sebabnya tak sempurna syahadat risalah seseorang. Mengaku Nabi Muhammad Rasulullah, tapi cara ibadatnya tidak ikut cara Nabi Muhammad. Awak ikut guru-guru awak boleh. Sebagaimana ikut Abdullah Yasin boleh. Tapi yang diikut tu bukan Abdullah Yasinnya. Tapi yang kita ikut itu adalah dalil-dalil yang dibawanya. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim, hadis riwayat Bukhari, hadis riwayat Muslim. Tuh. Itu sebabnya jangan buang masa. Bila ikut ustaz cakap suka-suka hati, tak bawa dalil pun. Malah bila ditanya dimarahi. Jangan buang masa. Islam ini agama siapa? Agama nenek moyang ke? Agama tuan guru ke? No. Islam agama Allah. Yang Allah suruh nabinya sampaikan pada umat. Kalau ingin selamat dari kesesatan, ikut cakap Allah, ikut cakap Rasul. Itulah dia cakap Allah Al-Quran. Cakap Rasul, hadis Nabi. Mengapa susah sangat? Perkara mudah ini. Mengapa susah sangat? Sebabnya kita heran kalau ada orang yang terlalu fanatik dan ta'assub kepada seseorang. Seseorang yang dia sanjung dan puji itu. Sampai-sampai buat perkara yang bercanggah dengan kehendak Allah dalam Al-Quran. Bercanggah dengan hadis Nabi.
pun follow terus. Mengapa sejahil itu? Padahal pemimpin atau ulama itu ulil amri. Ulil amri tidak ada ati'u di hadapan. Maknanya taat ulil amri bersyarat. Tapi kalau sudah fanatik itu, puji terus, sanjung terus. Seolah-olah pemimpin itu maksum. Itu sebabnya kata Adham, seorang ulama terkenal zaman silam, Ustaz tertarik kata-katanya. Namanya Ibrahim Adham. Apa kata Ibrahim Adham? Manusia apabila hatinya sudah tertutup, khatamallahu ala qulubihim, bila hatinya dah tertutup dari mendapat hidayah, karena ta'assub dan fanatiknya. Kata Ibrahim Adham, segala-galanya akan jadi terbalik. Segala-galanya akan jadi terbalik bila hati seseorang sudah terkunci. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Kita katakan yang benar ini kata Allah, cakap Allah, firman Allah, ini kata Rasul, hadisnya sahih. Ini adalah benar. Orang yang hatinya tertutup, yang benar jadi salah. Yang hak, dia kata batil. Yang batil, dia katakan hak. Yang tauhid dikatakan syirik. Yang syirik dikatakan tauhid. Yang sunnah dikatakan bid'ah. Yang bid'ah jadi sunnah. Akan jadi macam itu bila hati itu sudah tertutup. Sepatutnya bila ada orang bawa ayat Quran, hadis Nabi, dengar. Pelajari tafsirannya. Kalau betul tafsirannya, sami'na wa ata'na. Jangan tolak. Kalau tolak, maknanya hatinya sudah terkunci. Sebagaimana sifat orang-orang kafir. Allah sebut pada ayat 6 surat Al-Baqarah. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir sama saja bagi mereka. Engkau beri peringatan, nasihat, engkau tidak beri peringatan, sama saja bagi mereka. Tetap tidak mau beriman. Apa sebab? Allah sebut sebabnya pada ayat 7. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Mereka bersikap demikian karena hati mereka telah dikunci mati oleh Allah. Pendengaran mereka ditutup, penglihatan mereka ditutup. Dan bagi mereka azab yang besar. Na'udzubillahi min dzalik. Allah sebut itu sifat orang kafir. Tapi tidak mustahil orang Islam juga ada punya sifat seperti itu. Termasuk para jamaah. Walaupun dah bertahun-tahun belajar Quran, sunnah. Karena fanatiknya, ta'assubnya, bila kita beri pandangan, tolak, tolak, tolak. Allahu Akbar. Berubahlah. Sebab kematian boleh datang anytime. Dengar mana-mana pandangan dan ambil mana pandangan yang lebih kuat hujahnya dan dalilnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu tentang bab salat. Bab puasa juga ada, bab haji juga ada. Ta'khudhu
anni manasikakum. Ambillah haji daripada aku. Untuk orang dari Nusantara, dari mana miqatnya? Orang dari Mesir, dari mana miqatnya? Maknanya mula memakai ihram dan berniat. Tawaf berapa pusingan? Melontar jamarat berapa batu dan batu sebesar apa? Wukuf di Arafah berapa hari bulan? Pada bulan Zulhijjah. Semua mesti ikut cara yang telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya bila kita kaitkan dengan pelajaran pagi tadi, nama Allah Al-Hakim, di antara kesan beriman kepada nama Allah Al-Hakim, ingat tak, dari 3 yang terakhir, kesan beriman pada nama Allah Al-Hakim membuat orang tersebut akan jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai role model, contoh teladan, khasnya dalam bab agama, akidahnya, ibadatnya, tauhid, akhlaknya. Jadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai role model. Ini telah Allah sebutkan. Surat Al-Ahzab ayat 31. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagimu terdapat contoh teladan yang terbaik. Allah yang cakap. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini, yaitu tentang syarat syahadat risalah, dapat kita fahami. Sekali lagi Ustaz ulang, untuk mendapat penjelasan lanjut tentang topik ini, sila rujuk kitab yang Uday tulis, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, halaman 63 hingga 70. Ustaz yakin semua kita ada buku itu. Nah, berikut ini kita akan jawab beberapa soalan jamaah